Yalo madihita saluhutna. Pangulani Huria Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton Moleate Tusudehita Naro Marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong, tuhatama namandongane hita Moleate. Damang dainang tapukama parmingguota, mahita di bagasan tangia. Amen. Rim mahita jongjong. Taen dohon ma Yesus saingani. Yesus saingani. Uriam toto sai parmaniai napunguriso rohanamigohi domota pangersani sai padamai asalam dumoras lakanami pai mario dang si pailaon nasana persea di ibana. Aida ngadong imbar ni Jahudi manang Yunani. Aisada do Tuhani saluhutna. Naong marbasa-basa honsian hamoraon tu saluhut akan naman jo ibana. Ay malua do ganup naman jo goar ni Tuhani. Marhite-hite goar ni di bata ama. Dohot goar ni anak na Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi perbadian na tumopal langit dohot tanoon. Sai di pandi pikiran dohot gogonami. Jalan dongami pedang halongi hami. Songon pangalongi ni Kristus di hami. Namian dong hulum di bagasan tondinami. Alai hutulak kami doi marhite-hite pangalawan nami. Utulak kami dotondim, dang uraduti hami lomon roham. IPC sama nasa dosa na ulahami. Urugi mahami patureon pangalawan nami. Jala di bagasan panugunugon dintondim mahami. Isdeu laun nanaing ulon nami tujulonon. Asagabi patar di bagasan hami. Dohot di bagasan saluhut halak. Hamuliawan di panopayonmu, mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oham mahita martangi yang di bagasan rohat tadi. Alai di doksi Petrus matu nasida. Paubah hamu marohamuna. Dungi padidihon hamu ma ganup hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus. Bahen hasesaani dosamuna. Asa di jalo hamu si lehon-lehon ni
ima tondi parbadiai. Amin. Rap mandok mahita ditangiang aliamanami. Aliamanami na di menua kinjang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di bonatongaon. Songon na di menua kinjang. Lehon matuhami sadarion. Hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesan nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Unang kami togi untuk pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo napuna harajaon. Dohot hagogoon. Dohot hasangapon. Rodi saliling nililingna. Amin. Responsoria dihita sadarion. Imasian Pesalmen 125 ayat sada sahatu ayat 5. Di ayat 5 non hita rap ma manjaha. Rima hita jongjong. Pesalmen 125 ayat sada sahatu 5. Akan namar haposan tu Jahoba songon dolok sion do nasida dang tagamon humordit hot do tahe rodi saliling lilingna. Akadolo doi humayang Jerusalem, Jahoba do ianggo humayang pangsona, olat nion rodi saliling lilingna. Aindang tagamon tong mandondon tukot harajaon ni hajahaton di atas parjambaran ni aka partigor. Asa unang lao tangan ni aka partigori tu hageduhon. Sai main manadinggan ale Jahoba, tuak kanadinggan rohai, dohot tuaka sisang unjur roha di bagasan. Mahita. Alai angko akan namanimbil jalan nasida sendiri, akan nageduki, saya natugihon di Jahoba do nasida, rap dohot aka sulah hajahaton, dami masonggop yang hot Israel, sangap Mariama. Sangap Mariama. Bata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudusan, natu mo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sian tondi parbodia, andorang so habubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, jala ditanom. Dungi mulak mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laundul di siamu ni ribata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pa imamulak soko tu tanoon, manghumi halak na mongolu dohot namate. Au porsea, di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panialak Kristen akan nabadia, dohot yasani dosa, dohot dihatai namandok,
mulak mengulu dosokot daging dihalap nong mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Undul mahamu. Tabege makur pewemi. Lanjut non mamuse ima manjaha epistel nagabe patujolo ni jamita di hita sadarion imasian Jakobus bindu 2 ayat sada sahatu ayat 10 pitu songonon ma didok disi ale akadongaku unang ma si ida-ida bohi hamu akan porsea di Tuhata Yesus Kristus namar sangapi ayadong marotu bagasan parguruan muna sahalak partintin sere jala parulos na arga Roma huhut sahalak na pogos marabit na pumurang jadi dibereng hamuma na marabit na denggan didok hamuma denggan maho juguk dison alai tuna pogosi didok hamu disan maho jongjong manang hundul maho tuna hudekion danu ngamar bagi 2 roh hamu disi danu ngamang huhumi hamu mangihutton pikiran na jahat tangihon hamu ma ale akadongaku na hinaholongan da dipilih debata akan napogos di portibion asama mora nasibda marhite-hite haperseaon jalapanean di harajaon na pinarbaga-baga tu akan naholong roha di ibana alai dilayai hamu do na pogosi da akan namorai na paporsukon hamu jalama narat hamu tu paruhuman da nasidado na mangisahi goarna dongani naung di goarhon tu hamu sibahen na denggan do hamu atong molo marguru tu surati diulahon hamu pati kerajaan haholongi donganmi songon diri alai molo si ida bohi hamu na mangulahon dosa hamu disi gabe diuhumi patiki hamu songon pangalaosi ai out sura dirado tijol masaluhut patiki alai tinggang di nasada nunga gabe parsala ibana di saluhutna ai ibana na mandok unang maho mangalakup laos ibana do mandok unang ho mambunuh asa molo so mangalakup ho alai mambunuh do tong do ho pangalosi dipatik dinasahata dohot ulon muna ingot hamuma si uhumon do hamu bahenon ni patik haluawani ai uhum na somara siniroha matuna somangulahon asiniroha namonang do asiniroha marulahon uhum ahama gunana ale akadongaku molo didok halak di ibana do haporseaon alai dang adong di ibana pangulaon tarbahen do haporsioni paluahon ibana molo adong dongan bawa manang boru-boru namar saimara jala hurangan di sipanganon siap pari gabe adong namandok sian tonga-tonga muna laho mahamu mardame-dame las mahamu bosur mahamu alaindang dilehon hamu tunasida narikot di daging ahamagunana haporseon pe songonido anggoso adong pangulaonna nong mate do hadirionna martua ma akan naumbege hatani debata jalana upiopsa amin tapasahat ma peliata andorang so tapasahat peliata tabege ma hatani debata sian sada kronika 20 sia ayat 10 tolu 1 14 mandok
Onpe ale debata nami, mandok mauliate mahami Tuho, dohot mamuji-muji guarmu namar muliai. Ai isenian au pola, jala ise pola ia bangsoki. Tung pola tuk gogo nami mangaringgas margugu songonon. Ai marharoroan sian hodo saluhut nai, jala sian tangan midoi nahulehon hami Tuho. Amin. Tapasahat mapeliata huhut taindehon sian buku ende nomor 172. Jupangau nasiroha diau nang magoihian Tuhan Yesus para siroha diau lunahinan nuai ngutan datu haki para siroha boloni para siroha boloni di bayodang Indonesaku Tuhan au mau tama Amero Yesus di padomu Amu sedo debata Mudar nana badiai Jong padomu ani jong padomu ani amin. Taindehon sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu oh Tuhan Nabi nelehon tujolong Asa dipake huriap Lau pasang pun hotok amin. Tapi kema tikting na masa de horiata. Salam, Halo. horas mari hita, puji Tuhata, dinabui hita, mangulahon pertanyaan permingguan di bagasan sadarion. Tapatakas ma tikting manang buah-buah di tonga-tonga ni huriata. Minggu 12 September 2021, Minggu sadarion, tapasaha ma peliata, songon naung pinapotohon di tikilau masuk ruangan. Jala peliata na tapasaha tujulu ima untuk dana pensiun GMI. Di hari Selasa, 10 September 2021, songon nasomal dang dope di patupa pertangyangan sektor. Di hari Kamis 10 September 2021, pertangyangan PWMI di Patupado masuk pukul 10 WIB.
Songoninang pertangyangan P2MI di Patupa masuk pukul 10 sia WIB. Di hari Jumat 17 September 2020 sada Patupa do sermon LS CLS dohot majelis di ruangan kanopi ni gereja tahun masuk pukul 10 walu WIB. Pinangido asa saluhna LS CLS ria laho madohoti sermon na pinatupani huriata. Di hari Sabtu 10 September 2020 sada sermon ni guru sekolah minggu di Patupa secara Zoom masuk pukul 10 WIB. Pertangyangan ni akai anak kota P3MI di Patupa di ruangan Kanopion masuk pukul 10 sia WIB. Minggu 10 sia September 2020 sada minggu naro Patupa persembahan tapasahat mai tiki lau masuk tu ruangan permingguan. Tamang dainang akka ruas ni huria nama ulang tahun perkawinan periode tanggal 12 sahatu 10 September 2020 sada adong bahatna tolu keluarga. Jala akka ruas nama ulang tahun hari hatu tubuh periode 12 sahatu 10 September 2020 sada adong bahatna 10 pitu halak. Hatan itu hatta songon palasor rohani akka keluarga dohot akka jemaat nama ulang tahun didok di Pesalmen 112 ayat 4. Sai bisar do di partigori hati yuron di hahulomon. Sianibana pardenggan bahasa parasi roha jala nabonar. Keluarga besar GMI Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan pasahaton selama ulang tahun. Gajang ma umur muna hipas jala guk lasni roha. Tuaka ari nama hiu toktong. Saya Tuhatta Yesus Kristus ma nama masu-masu hamu. Buah-buah berita arsak niroha. Nunga marujungolu inata Nurmaya Boru Simamora. Manang Opu Martin Boru. Ima Natoras ni Amata Pendeta Kriston Siahan MTH. Pendeta Elita Huta Barat STH. Tutup usia 60 tahun. Moding ima nadiari Selasa tanggal 7 September 2020 sada di Aek Loba Asahan. Jalanunga dibuat tuudean di hari Jumat tanggal 10 September 2020 sada di Aek Loba Asahan. Tatanyakon ma asa keluarga natinadikon ni natai tumibu tarapul rohana sida. Nama ragam warta panitia renovasi gereja. Panitia renovasi rapdohot akka piga-piga majelis nunga patupahon ibadah dohot doa mengawali pembongkaran atap gereja imana di hari Senin tanggal 6 September 2020 sada dihadiri majelis akale speaker calon speaker komisaris sektor dan piga-piga ruas manadai naung dimulai pekerjaan tahap pertama renovasi gereja songon naung tabereng nunga selesai dibongkar atap dot pelapon nalama jala mangihu manon muse tu pekerjaan lanjutan tahap pertama pemasangan atap dot pelapon na baru. Mohon dukungan doa dan dukungan dana sian sude jemaat Nihuriata Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia Maulia tema. Di masa perminggota di ruangan Kanopion pinangido tusude ruas
asa memarkirhon mobil do sepeda motor di hari Minggu di areal halaman PKM Sada Medan keliling tapatupa renovasi gereja. Bagi Bapak Ibu yang ingin menyumbang dana renovasi gereja, dapat memberikannya secara langsung kepada panitia renovasi. Songoni manang melalui rekening Bank Mandiri atas nama GMI Jemaat Kasih Karunia. Naung di Parade Laho bahen dana renovasi ini huriata. Songoni ma sahat ni tikting di mingguta di bagasan sadarion. Adorak somartangiak kita marede mahita sian nomor 170 sia ayat sada dohot 2. Tapasada rohata, tapauduk rohata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jahuba, debata ama parkukuna sohatu dosan. Rohami tujulom di bagasan goarni Yesus Kristus, anakmu si paluahami. Madok maulian teni rohanami tujulom ale Tuhan, uhud mamuji-muji guarmu. Ale Tuhan debata para siroha, nunga hupuk kahami punguan namion, dinamarede hami mamuji pasangapon guarmu. Sai jalo ma Tuhan, dinarohami marsadani roha, laho mamuji pasangapon ho, hami napungu diingananon, songoni nang akar ruas ni huriam, namangi huton ulau non di bagas nasi dabe. Tuhan debata para siroha, dang tamahami di julum, ala niaka pangalausion nami Tuhan, dang tamahami ala niaka hadirion nami, na di bagasan hagaleon perdagingon, guk dosa pangalausion ali Tuhan, dibaheni asi maroham, jumolo ma Tuhan marpamuati roham, majakon hami, manesa dosa nami, asa bui Tuhan tamahami, mangido pasu-pasu sianho.
Ale Tuhan di bata para siroha, pasu-pasu jala ramoti mahami saluhutna, ruas ni huriam, Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, diaka namet-met, asa sibur-sibur magudang di bagasan hahi pason, diaka namangula-ulaun, asiro hamali Tuhan pasu-pasu na niula ni tangan nami. Diaka yanakon nami na marsiajar marsikola. Dohot diaka na mula-ulaun. Ramoti maduhan. Jalalehon habis taran habis uhon na siyan ho. Asagabi akka yanakon na makorhol las niroha di tonga-tonga nami. Songoninang di julum. Ali Tuhan di bata para siroha, keluarga demi keluarga ruas ni huriabon, diaka nama kasih holhon, anggiat dapotan diaka parianak konon ali Tuhan, pasu-pasu marumah tangga niaka ruas ni huriabon Tuhan, dapotan akka pajapalan nalomak, dapotan pasu-pasu haga beod di anak dohot buru. Dapotan hai paso do las niroha. Hamajuon di akka ngulu nabi tu akka tiki na mangihut ali Tuhan. Tongoni manang ali Tuhan namarningot tami di akka piga-piga dongan nami na di bagasan parsahidon. Adong do ali Tuhan marsahid jala madalani isolasi mandiri, ima disahit COVID-10 sia namasa di tonga-tonga nami. Adong duali Tuhan namarsahit peak dijabu manang nang na di rumah sakit pe, dinauktar surat di buletin nami, dinasohaguara kami sada-sada ali Tuhan, manatap maho marasini roha, mangaleon hama malum dia kasahit ni sude ruas ni huriamon. Songoni manang ale Tuhan dia ka amanami inanami naung gajang umurna. Madok mauliate dohami toktong di leon ho gajang ni umur. Dia ka na tua-tua nami. Ale Tuhan toktong matugutugu nasida. Patuduho nasini roham asa toktong nasida makirim. Di ngolu na toktong di ramotiho, jala dung jupang petikina le Tuhan, gabi toktong na sida makirim, di ngolu si paradiotmu si saliling nililing na. Dongani nang akka keluarga di nalaho, merawat akka orang tua nami Tuhan, pasu-pasu lehon dame dohot las niroha. Ali Tuhan di bata para siroha, namarningot dohami dinaung ubegi hami tikting nunga dialapo natoras buru ni amanami padita Kriston siahan daktagamon sobosar rohana sida sekeluarga dibaheni ale Tuhan martangiang hami mangido tujulum asa apuli marohana sida lehon gugu di tonga-tonga ni keluarga asa tumibu tarapul rohana sida le Tuhan boi diuduti nasida toktong ngolu nasida di bagasan asi dohot tolong ni roham tongoni manang ale Tuhan namangido mahami tujulum di ulaon na pinatupa ni huriam ima renovasi paturehon bagas jorom pasu-pasu hami saluhuna tarlumobi panitia songoni nangakatukang na mangulahon ulaw ni asa bui Tuhan tarpatupahami ulaw ni dohot denggan patuk akka si patupaon ni panitia marhite-hite hasadaon ni roha di saluhut ruas ni huriamon. Dimna nama ngalehon, silua, gogo, dana, pikiran, asa bui di bagasan sada ni roha, upasidung hami ulau ni dohot denggan.
gabe tahu las ni roha di tonga-tonga ni huriam, jala tahu gabe hasangapon di guarmu namar muliai. Ale Tuhan di pata para siroha, tatap mahami saluhukna, ramoti hami Tuhan di perdalanan ningolu nami, di namansa parsahiton, natoktong dope ale Tuhan di tikion, asiroham Tuhan lehon gugu di hami dohot pos niroha, di namadalani ari-ari ningolu nami nani lehonmu di hami, asa tahu hami mangula akka ulaun na denggan, ulaun nani halomohon ni roham, jala tahu hami Tuhan laho mamuji pasangapon ho. So ninang bangso dohot negara namion ale Tuhan, urupi akka pemimpin ni negara namion, dinalaho memimpin dohot paturehon, akka narikot di tonga-tonga ni bangso dohot negara nami, asa gabi bui sude hami Tuhan, di bagasan namardame sonang, madalani akka ari-ari ni ngulu nami. Pakke mahami Tuhan ganup marsada-sada, dihadirion nami ganup, dinahagalion nami, na met-met dohami di jolo mali Tuhan. Alai pakke mahami gabe ula-ula di tonga-tonga ni ngulu nami, songoninang di tonga-tonga ni huriamon. Songoni mali Tuhan nang naposom, na manguluhon huriamon, naposom amanami pendeta Japorman Saragi dohot inanami boru marpaung, naposom amanami pendeta Siahan do inanami pendeta boru Tabarat, nasida naung mitugason ni huriam, mangula di tonga-tonga ni huriamon, pargugui parbisuhi matoktong ali Tuhan. Nang dinalaho pasahaton barita nauli, barita haluaon di tonga-tonga ni huriamon. Atau kinai begion nami hatami. Hatami nagabe sulu-sulu di pak nami, jala hati uro di dalam nami Tuhan. Sai lopokon ma tu bagasa roha nami ganup marsada-sada. Ia dung mulak pehami sianing ananon, hupuji pasangapami maho. Jala margugu mahami mangasahon pasu-pasu nasian ho. Mauliante mali Tuhan, sai jalo jala ului ma, saluhu tangiang pangiduan nami, tangiang hasadaon nami ditikion, so ninang tangiang ganup hami marsada-sadabe di bagasan roha nami pe, sai jalo jala ului mai, dinaro hami marsoba mangido tujulom, di bagasan guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinalaho manomonomu hatani Tuhatta. Marede mahita sian nomor 120. Markus bidu pitu ayat 24 sahatu ayat 30 pitu. Songono maridok hujaha di bagas guarni Tuhatta Yesus Kristus. Dungi borhat ma ibana siani laho tuluat tirus. Jadi dibonguti masa dajabu. Naing maunang tarbotoi di rohana. Alaidang tarbahes sabuni. Aidang piga. Dang dibeges sada ina-ina baritanay, partod di nahudardo buruna, gabe Roma ibana marsinggang tujolona. Parbigudo inay, sian bangso siro Pinesia. Jadi dipangido matu ibana, asa dipabali si bolisi sian buruna. Alainin na do mengelusi, loas jolo busur akkadat danak, aidang tamabuaton si pangano ni akkadat danak, lahu madabu hossa, tujulo ni akkabiang. Alainin na inay-naido mengelusi, ido niyan Tuhan, alay dohot do akkabiang, dari toru ni mejai,
manggalang na pinarpisik-pisik kon niaka danak. Gabe didok matuiba tuinay, alani hatami, lao maho nungaruar si bolisi sian borumi. Lao matutuna si damuli, gabe jupang sama borunai mudum di podomanna nungaruar si bolisi. Dungi borhat ma Yesus musesian luat tirus, laho sian Sidon sahat tu tau Galilea, memulus sian tonga-tonga ni luat si 10 huta. Jala dibuan ma tujuluna sahalak nanengel huhut mangungu. Dieleh-elek maibana asa dia pehot tangan na tusi. Jala dibuan maibana tu nasuhi. Olang sian notoropi, dijuluk koma jari-jarina tu pinggol ni halaki, dungi marsitijur maibana, laho majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang, marho sa gudang ma, dungi didok matu ibana, hepata, namadok mukap ma. Jadi muka matutu para binegyan na har ma nang ihot ni dilana gabe tikos ma pakkuling na jala dipupay manasida unang dipabua-bua tu halak alay lam dioray lam gugu manasida mamarita hossa. Jadi longang situtu maakka nasida ninnama nungganenggan sa luhut di bahin imana gabe marbinege do akka nanhengel jala na mangungu gabe makatay di bahin ido sahatna. Dihamu manami na namin na hinahulungan atani debata naung tabigi jala tapaihut-ihut jala nagabete manihita di minggutta sa derion ima hapor seaon na mangulu. Dihamu manami na namin na hinahulungan dinarot tuhatta Jesus portibion jala diharorona sebagai Mesias manang si palua. Paluahon ragam halak sian kaparsahiton jala mengajarkon berita nauli marhite haguguun na sian debata jala aduldo maribar pangajarani tuakka na niajarkon ni halak parise nang siboto surat. Jala nagudang do di bani mana tadda halongangan pamalu makana marsahit. Jitar berita do guarni ta Jesus di luat Israel sahat tu luat na asing. Terberita do mana ala ni berita nauli dohot ala ni akka tadda halongangan na pinatupan ni mana. Turpuk jamita naung tabigi jalan alaw si pahusor-husorot tadi bagasan rohan ang pikiratta. Ima dinarosa da ina. Duk hatani rebatanak kaning sada poropuan halak junani bangso siru Indonesia. Manang sada halak perbegu. Pabatanda naso manada debata. Dinaroi mana madapot ton Jesus mangido pangurupion. Tu debata ala dinasonggop sibolis tu boruna. Boru na hinahulungan na. Mangido tu Jesus asa di pabalituan Jesus sibolisi. Mulu tabereng do di hatani debata turpuk na paralel siani ima di Matius bidu 15 di ayat 22 saya dihuton di mana do Tuhan Yesus dihuton jala dipangido ale Tuhan anak ni si Daud hurupi coa
Songoni ma diuto ni mana liling. Pola do sampai di doa kasisian ni Tuhan Yesus. Nggak mak suruh may mana mulak. Gabi mengganggu do mana tuh hita. Alenang pesongoni dang gabe patah semangat ibana. Dang gabe medele mana. Nang peso ditangihon Tuhan Yesus pangiduanna jala hidup sisian ikut suruh ni mana lau. Gul-gul di mana mangidu tu de bata jala dihajugul hodo pangiduan nai asa ditulupi Tuhan Yesus. Itu mah asini roha di Tuhan Yesus. Alai di dokter Yesus may mana tu biru-biru ni bangsa Israel nama goi doau disuruh. Inna Tuhan Yesus. Jangan di dok mamuse di dok Tuhan Yesus. Imana di dok nanak kaning di ayat 20 itu. Luas jolo bosur akadak danak aidang tamaga atau si panganon ni akadak danak. Laho madabu hosa tujulu ni akka biang. Dihamu manami nanami na hinaulungan molo ta lapati doha taon masay ta jom jala masay manusuk ate-ate manang pusu-pusu. Gabe di patudos Tuhan Yesus doi mana tu panangga. Lapatan na nang jol mana tamado pehon waeng majalo asini rohani debata. Ima kasar ni kalimati tu imana. Alenang pesongoni dia mua manami na inaulungan. Nang gabe madele mana berputus asa mitorila mabayni mana mulak. Daong. Dihajugul hodo jala di do mengalusi Tuhan Yesus. I dunia Tuhan. Alai dohot doak kabiang na ditoruni mejai manggalang namar pisik-pisik dia kada danaki. Ima haporsiaw. Mulu rima-rima manang tiba-tiba di si panganon tidak danaki pesahat tuau. Mau lihat ma Tuhan. Etong doi si panganon. Natape tiba-tiba, natape rima-rima. Jadi dia mua manami nanami na hinaulungan. Di son matarida hapor siaon ni ina nasian sirup inesiai. Hapor siaon la mangulu nang peborat tantanga do perjuangan dang gabe madele mana dang gabe berputus asa mana gabe lao songoni sajo. Ikut jolo taruli pasu-pasu do. Ikut daputan doa inorhana. Hape namasa. Ido dia mua manami nanami si tiruan manang tiruan na denggat di hita munang do molo martangia kita sehali dua hali tu hali martangia kita ala sotor dia lusi di bata enggak ma Tuhan lu jauh martangia yang tuho saya beso itanya ko tangakku ala narong lu halak na martang sampai 5 tahun 10 tahun 20 tahun baru dia lusi di bata wah musim lagi do nuai ido dia mua manami nanami ya berhampe di batado na madudu imana di batado na militi mana jala te batado na majo imana jala di jajih do imana gabi bangso na balga bangso na marmulia ale pola do 10 tahun ikko pai monna tubuh dana di mana jadi dia mua manami nanami na hinalon di somman tabereng boha semangat ni ina sirup inesiaun. Jadi dukon di bereng Tuhan Yesus hapor siaun lain. Laos tidok mulak maho, muli maho tu bagasmu nunga malum be anak me. Tohodo. Dung sahat di mana dijauh di bereng beruna nunga mudum jalan nunga di babali Tuhan Yesus todina hodari. Di mana perjulu dia mua manami na namin na inalo. Nabaduahon.
Dungi mulak mu Tuhan Yesus tu daerah hutana tu tahu Galilea. Jala dibuat kalak matui mana sada nasomar binege jala na mangungu. Saya diele-hele matuat ta Yesus asa di panghalum. Sahalak na nengel dohot na mangungon. Asima rohani tu ta Yesus midai mana. Jala di paholang ma na mangungon sian jolmana toro. Molonak kaning laos dijoloni jolmana toro pido di dok Tuhan Yesus hatana jala dijoloni jolmana toro pido di dok hatani debata mulak maho nunga malum burumi alayang goona mariber tak sarupa metode pelayanan na dibayan ni Tuhan Yesus. Kota bereng do di ayat tulbul nak kaning jala dibuan mai mana tu nasuhi holang sian natoropi dijuluk ko majari-jari na tu pinggol ni halaki dungi marsitijur mai mana lahom majamadilana. Jadi adong praktek penyembuhan. Alana ternyata manginang daksa rupa belgani sahid na songgop tu sasa halak. Jala molo sarupa pe guarni sahiti ternyata dak sarupa pabuan ni jolmai disahit na rotu tu imana. Luingo do tikena hona kopit tami. Yak kado madok molo hona kopit mago parniang guan ninna. Alay molo hau. Ang arong pengaruh ni parniang guan. Karena itu saya data-data dari na. Jadi ternyata meragam-ragam do. Keadaan ni namasa manang sahit na songgop tuhita tergantung kondisi ni siubeota dohot pamatangta. Artinya di si tak sarupa penanganan na. Molo pe sarupa sahihna, alay belum tentu sarupa penanganan. Alani, nanidok ni hata ni debata di son diamu manami nanami, belum merubah pehita, alay jumolo mata pangido bisuk, tapasahat tu debata, tapangido bisuk tu debata, asa di parrohai hita, jala disuruh, misalnya molo sahih naik ke dokter do mangubati, asa dipatudu tu dokter na tepat. Karena resep na nilihon ni dokter ipe ubat na memang na mangubati. Itu. Karena di kinamar sait di 2012 laut marubat tuson, berbeda-beda diagnosana kan. Pemaru batau tikini tu dokter abiran na baban baru pe dapat ni mana ya sahit mon sahit hipertiroid ina alay kuma manginang pigaliling mo mga langubat paling otik 2 tahun ina bah ya maluman nong sahit hipertiroid alay gagal ginjal mamuse narak ko kan tu benalaw baru batu perang tikini ibe sukudo dokteri Bang dokter, alana molo hipertiroid kad di soddo sahiti kan? Ngon, molo dibelah andong, molo dioperasi, arong do pengaruh itu pita suara, sada per 1000 Mei, mudah-mudahan dakko na sadai ini nama. Sauk mari operasi, jaluha porsiai do amang nai pakai ni debatai mana mangubati au jalamalu. Jadi dia mau manami nanami na inaulongan ternyata berbeda-beda cara debata di nalau pamalupun hita. Adong do holad didok malum holad didok debata hatana malum. Alay adong do ikon melalui proses. Alay nang pesongoni mau lo ikon melalui proses ko tehut do.
Caranya di bata nalau mengubati hita. Unang mitor madele hita, unang mitor tatadikon. Ang nga Tuhan, malusong ni do. Sumalum pitaho, mati pitaho. Mati ma. Songon na ni do tay mati ba mati. Kanino na? Alam mo lo tapangido sehat, malum. Hatat tay do. Nagabe. Diyo pun ni di bata. Benedok Tuhan Yesus sapor siya umido napa panguluk ko napa malupok ko. Apalagi di masa nuengon muluak songgop sahit COVID-19 na parjolo ikototok kita girgiri jala semangat. Nang mitur dibayak kon hamatean. Hadi amang ina. Lana mulu hona itur terbayang beh mati nama piau. Mati nama sudi halak memang kau mati do kan. Tangarong na mangulu saling-liling naik. Sudi halak kau mati do. Alay mo lo songgop sahit unang ito dibayak ko mate. Tangi si bayak ko. Pasahat diri tu debata pangido gugudu pangurupion jala pangido bisuk jala haporsyai hatana. Panituhan itu kita. Amin. Itu manginang. Sudah akan masa di ngolutta. Akka na taula manang ragam ni akka paru kilo doho akka par sahito pe ikko totong dohi tamar pangusadea tu debata mangidogogo do pangurupion asa di parrohai di parbisuhi jala di pargugui di batahi tam nang lao hola na ci si majujung tor lao tu na malo arong na sangoni kan alantik kinamar sahiti ay roro na duitway ibu anumbet ungay tangyak kudun na malo ninna inum ma alanan na binanihala doho marsahit asa malupoin na orang tua ni bisa sendiri wah manu lagi ang manginang bapakku sendiri mandok mulo dinupon malum maho na binanihala do sa imonin na alan sering do songon yang manginang akajol mana jono tuhita do dipakai sibolis nalaho mangelailah hapor siya ko tawang salah ita takkala na daw akan natahulungi akan natahapor siya tak sediaw namang alanang nga disakwihamu pasu-pasu ni bata persoalan na yakit dohamu molo dipilih kamu pilihan na khusus ti debata siat pasu-pasu na nilai ni debata atuhamu terpasu-pasu mo sihamu di sini permasalahan na molo so yakit dahamu baki yakinamu ketidak yakinamu yung mana saud alay mo lo yakit dohamu ipilih kamu 100,000 gabi mertabba gabi 1 juta ido na sahat ito manginang persongon ikimasa ni si Elia lawi mana tu sadahuta ima disarpat adong sarena na mabalu didok ina na maulun hulanon na si panganon nami hulak hupanga kami mate na mahami ninna alayahan na si Elia patu pa majolo dia si panganon dukko ni baru tuho jalatu yanakom abe nakaning do imana hula tinggalon na si panganon hula kupanga kami undang adong be mate na mahamin ala di na po di bata daong patu pa ma mulu di patu paho buy dohong mga musay di patu ba mama ya kini mana tu hata ni di bata marhite na poso na si Elia tulu tau sato nga ma lileng ni haleoni buy na si damangan holan sian si panganan noti nakaning dang moro terus dipabuat marwa musik so nima satu na selesai haleoni jadi itu dia mga namin na hinalongan unang ganggu rohamu molo marsadani roa ita di bagasat tangiang jalan marsito batanga kita di namang ulaun ni debata ay ulaun ni debatado dang ulaukon ulaun ni debatado ulaun ni dang ulaun muna dang ulaun ni majelis ulaun tasalu na don ulaun ni debatado je molo mardonga debata hita maginang dangarong na maol
alani nang songon na diok ni hata ni debata nak kaneng tuhita meragam cara di lo debata na lau menugu hita na songonido ape nama satu hita meragam dala di debata holan mangido tangya kita asa diparbisuhi unang manibil siya dala ni debata. Amin. Martanya kita. Mauliate di hali Tuhan di sialang hatam nang di patol haso. Didok hatami di Tuhan mele debata natuk dugugum pamalupon ragam niya kasahit na songgap Tuhan colma. Jala ahapen hamasa di tonga-tonga ni ngulunami dang natadik konomu hami. Nadonganamu dohami na rupamu jala pergogyomu asa meluhami sir ragam niya kaparukilon ng asusani. Ido pangiduan namin Tuhan Tuho. Iring-iring tugu-tugu mahami patugu haporsyaw namin. Asa margugu hami mangutod dalam mi. Jalo matang yang nami. Nahupasahat kami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Terima kita saluk na jongjong. Didok hatani debata. Jadi longang si tutu mana sida nin nama. Nungadenggan sa luhut na di bahay ni mana. Gabe marbinege do akka na nengel. Jala na mangungu. Gabe makatay di bahen. Amin. Tabuji debata. Tabuji debata taik Lohot anana Yesus Nangtoni porbadi ape Merasa kapun sasudi Ulap mamu tupar ngulumuna ulaho kamu mahatani debata mengasahan guguna jalo mau pasu-pasu sian debata. Saya di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di pasodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasauron ma damena tuton di munabe. Amin. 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 Oras madita sa luna hudul mahamu. Dari mana mainnya? Sukati. Nahum doa ali Tuhan patimbun gowangi Mangalo musuna godang mamarita honi Alani silang ido tarukap mataki Ido mampain torang roh